Auscultación pulmonar. Semiotécnica y estertores pulmonares principales. Para la semiotécnica vamos a evaluar la pared posterior del tórax. Rodear la escápula para permitir escuchar los ruidos pulmonares. Pediremos a nuestro paciente llevar sus manos a los hombros, la mano derecha en el hombro izquierdo y la mano izquierda en el hombro derecho. Vamos a fijar 8 puntos alrededor de la escápula. A nivel de ápices, espacios interescapulopleurales y la evaluación de las bases. La auscultación siempre debe de ser bilateral. Vamos a evaluar el foco de un lado e inmediatamente el contralateral. Vamos a pedir a nuestro paciente que respire por la boca para aumentar el volumen inspirado y así escucharlo mejor. Para la pared anterior del tórax, el corazón nos representa una contaminación auditiva en la auscultación de pulmones. Los focos a auscultar a nivel de tórax anterior es el primer espacio intercostal a nivel de la clavícula media y entre el quinto y sexto espacio intercostal con línea axilar anterior. Para los estertores pulmonares principales tendremos al murmullo vesicular. Es audible durante la inspiración y al comienzo de la fase expiratoria. Es sonido de baja frecuencia e intensidad y de percepción agradable. Ruidos pulmonares normales. Estridor. Es sonido musical de alta intensidad escuchado en inspiración. El estridor se genera durante el aumento de turbulencia en la vía aérea proximal extratorácica cuando existe una disminución. Nos indica una obstrucción de la laringe o tráquea. Frote pleural. Ruido similar a crujidos, originado en el roce de ambas pleuras cuando quedan en íntimo contacto. Nos indica un proceso inflamatorio neoplásico. Estridor. Sonido musical de alta intensidad, escuchado en inspiración. El estridor se genera ante el aumento de turbulencia en la vía aérea proximal extratorácica. Nos indica una obstrucción de laringe o tráquea, disfunción de cuerdas vocales. Crépitos. Ruido crujiente, similar al que se produce el velcro. Las crepitaciones se generan con la apertura brusca de dos compartimientos en interfase agua-aire. Nos indica un edema agudo de pulmón, alveolitis, neumonía o fibrosis pulmonar. Roncus. Ruidos de tonalidad grave se producen por el movimiento de secreciones en bronquios y tráquea. Nos indica secreciones en las vías respiratorias.